Ushaka kuraba Roma, ubwiza bwayo mu gihe ca Noheli canke mu minsi tugenda tugana Noheli, Roma irangwa n'amatara. Aho uciye hose usanga ari amatara gusa. Aho urabona iyi niyo bita Via del Corso, n'amatara bashizeho. Urabona uko inzira yose igenda. Aha ni mw'ijoro, tugeze mw'ijoro rikomeye. Niko kanryoheye vraiment. Aho hose urabona baragerageza gushiraho amatara meza ku buryo bw'uko igisagara ca Roma kiboneka ku vy'ukuri ko ari igisagara c'umuco. Nuko iyi ni Roma, sivyo padi? Hmm? Iyi ni Roma vraiment y'ukuri. Yego. Aha ntubonera yuko Yewe. Noheli ari umunsi mukuru ukomeye cane i Roma. Atari uw'igikiriso umugabo. Atari uw'igikiriso, ariko urabona baragondeye. Baragonderako. Kazima n'igikiriso caje gutwara i Roma. Yego, ikiriso n'ubundi gitwarirwa i Roma. None oya, no si nico gusa, noneho ega na incarnation yabaye mu byahahora. Ku vy'ukuri. Na incarnation si violence, na incarnation kwabaye gushira ubukiriso mu byahahora. N'umukama Yezu kuza yaje isiri, none ntiyaje turiho? Vyo Padi Heremesi nawe uravyemera? Yigize umuntu turiho, hanyuma rero azana ubukiriso mu byo dusanzwemo, ntiyaje gusambura byose. Ngo niwe yaje gusambura ivy'i Roma akabibatiza Ntavyo yasambuye. Bikaba ibikirisu vyahora n'ibipagani. Ntavyo yasambuye. Même en général kw'isi yose incarnation si ntiyaje gusambura, yaje kubishiramwo akanovera. Atarinze kuvyonona. Tubikure mu vy'Imana bita Hermes. Yego, oya, nabo nyene ntibihenda, oya, kugira bategere iyo mana baronze baciye muri Hermes yari. Ni nk'ako kantu nako nagaki nkakubona gasembolizana. Aha iyi ni Arc de Triomphe iri hajya kuri Colisée, uri kurinjira hariya. Yego. Ahantu hari urayibona ahantu hari ni Arc de Triomphe. Niko je niko ndabibona. Kandi nivyo. Aha bashyizeho ama édifice nka yose y'i Roma, biraboneka. Uyu mwaka bagize Hajya kuri Colisée hari ahantu ugize gutya hariho Arc de Triomphe. Uyu mwaka bagize ornement nziza cane ya Via del Corso. Yego. Hanyuma n'izo nyenyeri urabona zerekana. Ako nako tugira dushikiye, bona basembolije akahe? Aho oh, Mbwira. Ako sinokamenya mbwa ni igipalatso kiri ahantu. Nuko bagize ama édifice principaux y'i Roma. Hariho n'abantu bize ibintu bakavyerekana. Aho Ahubwo wohavugira ni Piazza Venezia. Ico kintu ntubona ko hariho karya kantu ni cheval. Édifice niyo ntategereje. Iyi édifice basembolije no mwaka ni mike, l'année passée wari umusaza. L'année passée vraiment babigize. Utunyenyeri twe baragira ikintu tumeze nk'ijuru tw'utunyenyeri, vraiment ni sawa. L'année passée bakwegeye ko ntivyari vyiza. Usanga akanoti katari gakwiye kubera Covid, rero n'amahera ateye ubwoba. N'amahera menshi. Kugira burire kuvyinstalla wewe, aha amahera bahembwa. None ibi mu kubigira Ndabapeye. babigira Ibi n'amakomine, ni vy'amakomine. None babigira kubera ubukirisu canke ni kubera iki? Oya, no, oya, ivy'ubukirisu bire. Isengero usanga Aha nta vy'ubukirisu burimo. Oya, ibi ni Noheli, rega Noheli nyene ni Noheli. C'est pour attirer les pèlerins. Yabo, yego. Kugira aba pèlerins Ubukirisu ngaha ni baje no muri iki gihe ca Noheli babone yuko Roma Oya, vraiment, ariko vy'ukuri. Umva ibikomini babiriha, mugabo urumva hari usanga ari ibyo usanga ari iby'aba privé, usanga ajya amakomine mato mato aravyifitiye yonyene muri stock byabo. Mugabo urumva nk'ingahira murabona ni hanini, usanga ari aba privé baha amahera. Yego.